Değerli arkadaşlar, ben astrolog Arif Aydın. Bugün size bir astroloji danışmanlığının nasıl gerçekleştirildiği konusunda bilgi vermeye çalışacağım. Astroloji danışmanlıklarımızın içeriği nasıldır, nasıl gerçekleşiyor konusunda birçok arkadaşım bilgi almak istedi. Ben de size içeriğini nasıl gerçekleştirdiğimizi bir videoyla anlatmak istedim değerli arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle benimle WhatsApp'tan temasa geçiyorsunuz. 543 209 0444 nolu telefonumdan temasa geçiyorsunuz. Telefon numaram aslında çok basit. 543 20 90 444. Bu kadar basit bir telefon numarası ve WhatsApp'tan benimle temasa geçiyorsunuz ve bana astroloji danışmanlığı alma talebinizi yazıyorsunuz. Ben size içerikle alakalı genel bir bilgi veriyorum orada ve sizinle belirlediğimiz bir tarih için randevulaşıyoruz. O tarihe kadar ücretini yatırmış oluyorsunuz. Bana doğum tarihi ve doğum saati ve doğum yeri bilgisini göndermiş oluyorsunuz. Bu bilgiyi gönderdikten itibaren bir gün boyunca ben sizin astroloji haritanızı enine, boyuna inceliyorum. Haritanız tarafımdan incelendikten sonra sizin ve benim için uygun olan bir saatte Zoom üzerinden görüşüyoruz arkadaşlar. Burası bizim web sitemiz ve aynı zamanda şöyle Zoom üzerinden nasıl görüşüyoruz onunla da ilgili size bir göstereyim. Zoom'u açtığımızda arkadaşlar zaten buradan tabii şu anda ben tek başıma olduğum için haritanızı açıyoruz arkadaşlar. Ve bu haritayı açtığımızda beni ve kendinizi zaten burada görüyorsunuz. Beni ve kendinizi zaten burada görüyorsunuz. Beni ve kendinizi burada görüyorsunuz ve aynı zamanda haritanızı da görüyorsunuz. Kendi evinizin konforunda hem beni yüz yüze görüyorsunuz hem benden sesli olarak bu haritayı bu haritayı ben size anlatıyorum. Aynı zamanda da buradaki bütün yerleşimlerle alakalı arkadaşlar size çok ciddi anlamda bilgiler veriyorum. Bizim buradaki astroloji seansındaki temel amacımız size kafamızdan görüştüklerimizi, hissettiklerimizi anlatmak değil arkadaşlar. Burada haritada ne varsa sizin potansiyellerinizi size anlatmak ve bu dünyaya neden geldiniz, nereye gidiyorsunuz, ne yapmak istiyorsunuz ve bu haritanın sizin hayatınızda kısıtlayan alanları, o kısıtlayan alanları nasıl aşarsınız, ne tür enerjiler yayarsınız, bütün bunları haritanızda size yerleşim anlatıyoruz. Tabi burada şunu da yapmıyoruz. İşte Mars Başak'ta, Ay Başak'ta şeklinde işte şuradan şuraya trine açıyor, şuradan şuraya bunu atıyor şeklinde teknik açıklamalara da sizi boğmuyoruz. Ancak buradaki yerleşimler üzerinden arkadaşlar nereden geliyor, nereye gidiyor, işte sizin ailenizin durumu nedir, işte ve bu alanda ne yapmak istiyorsunuz ve hangi alana yönelirseniz sizin için nasıl sonuçlar doğar gibi soruların cevaplarını burada size veriyoruz. Bizim bu yaptığımız astroloji danışmanlığı sadece bir gelecek öngörüsü üzerine değil. Özellikle bunu vurgulamak istiyorum. Çünkü sizin kendi elinizde olan bir geleceğiniz var. Bir de kendi elinizde olmayan bir geleceğiniz var. Ve dolayısıyla da burada sizin müdahil olabildiğiniz alanda ne yaparsanız nasıl sonuç elde edebilirsinizin neticesi burada size anlatılıyor tarafından. Bakın bu bir örnek harita mesela ve bu örnek haritada baktığımızda arkadaşlar bütün yerleşimlerini, işte enerjilerini, sabit yıldızlarını, işte Arap noktalarını, bu konuların hepsine zaten birçok bilgiler veriyoruz. Ve aynı zamanda mesela diyelim ki bu kişi bize başvurmuş olsun arkadaşlar. Bu kişi bize başvurmuş olsun ve bir karar aşamasında ve bir karar veremiyor. Karar veremediği konusu evlilikle alakalı sorunlar yaşıyor. Bir Satürn 7. ev transiti alıyor ve bir geri harekette ve yine kariyeriyle alakalı bir durum söz konusu. Burada bir
Mars, Uranüs ve Kuzey Ay düğümü buluşmuş 10. evinde ve bunlar bu alana bir kare açı atmış ve bu kare açı neticesinde bir karar aşamasına gelmiş. Bu kişi sorusu şu: evliliğimle alakalı problemlerim var. Boşansam mı, boşanmasam mı? Boşanırsam ya da ayrılırsam ne olur? Ve biz burada ne olacağını söylüyoruz. Ayrılırsan eşinden bu dönemde kariyerin yerle bir olacak. Ve bu yerle bir olan kariyerin akabinde senin hayat planına ters düşmene sebep olacak. Çünkü buradaki özverisiz davranışın, inatlaşman Güney Ay düğümünü aktifleştirecek ve buradaki Plüto senin zaten Güney Ay düğümüyle mevzunu bitirmek ve o alanı şifalandırmak ya da değiştirmek için gelmiş. Yani eskiyi bırakıp hayat amacın neyse o plana doğru yönelmen gerekiyor diyor. Ve kişi burada bir karar aşamasında. Eğer bu kişi, örnek veriyorum, bu evliliği bitirdiğinde kariyerle alakalı problemler yaşayacak ve dahası kendi hem sağlığı, psikolojik sağlığı hem kemikleriyle ilgili problemler hem de eskiye bir dönüş yapmış olması nedeniyle, çünkü o güven ve konfor alanından ve inadından ve gururundan vazgeçmeyecektir burada yükselen aslan nedeniyle de ve sonuçta kendisini tam anlamıyla bir handikapın içine sokacaktır. Bu bir senaryo. Senaryo 2'de ise diyelim ki bu kişi evliliğine sebat etti, direnç gösterdi ve ben dedi kalıyorum, biraz daha ben bu evlilikte kalacağım, hatta biraz da değil, kalınca ne olacak dedi. Ve buradaki kare açı, mücadele açısı buradaki kariyerine ne yaptı? Bozmamış oldu. İşine devam ediyor bu şahıs. Ve bu şahıs aynı zamanda buradaki Satürn yöneticisi olan Oğlak yöneticisidir aynı zamanda. Enerjiyi Güney Ay düğümüne değil de evliliğini korumak adına attığı buradaki 27 derecedeki Kuzey Ay düğümüne adım attığı için ve bu da hayat planında onu doğru yere sevk edeceği için arkadaşlar ne olacaktır? Bu kişinin bu Uranüs Boğa Mars transiti bittikten sonraki süreçte hem ailevi hem de hayat planına uymuşluğunun neticelerini ve ecirlerini alacak. Ne zaman alacak? Mars Balık burcuna geçtiğinde bu 7. evindeki bu sabır ve dirayetin ecirlerini ve meyvelerini alacak. Yok eğer burada evliliği bozduğunda Güney Ay düğümüne gidecek. Zaten belli bir yaşı var. Zaten artık hayatın ondan beklentileri var. Ve bu Satürn balığa gittiğinde ne yapacak? Bunalıma girecek. Anladınız mı arkadaşlar ne demek istediğimi? Burada bu bir örnek. Hani bu bir örnek harita. Yani siz ne yaparsanız hayatınızın akışındaki gelişme hangi yönde değişecek şeklinde. Tabi burada herkes bu dirayeti ve sabrı gösteremeyebilir. Çünkü neden? Burada bir Uranüs karşıtlığı almış ve bu kişinin artık hani aslına bakarsanız kendi baba eviyle, yuva eviyle alakalı konularla ilgili kendini güncelleme zamanı gelmiş. Ancak bu kendisini güncelleme zamanını bırakıp da eskiye dönme eğilimi yaparsa bu sefer hayat onun ümüğünü sıkacaktır diyebiliriz. Burada demek istediğim ve anlatmak istediğim kendi geleceğinizi yazmak üzerine dediğimiz bir astroloji danışmanlığı böyle bir şey arkadaşlar. Ki ben burada hani çok fazla teknik detayda vermedim. Yani bu bir hani içeriği anlatmak için. Yoksa hani ben burada çok daha fazla bilgiler de verebilirim. Zaten haritanın yerleşimlerinden işte güneşiniz terazide, yükseleniniz aslanda falan şeklinde bunları zaten anlatıyoruz. Bunların anlamları şeklinde de bilgiler veriyoruz. Ve bizim astroloji danışmanlığımızın neticesinde arkadaşlar şöyle bir durum da var. Size natal raporunuzu veriyoruz. PDF formatında gönderiyoruz. Ve aynı zamanda bir yıllık da temel öngörü raporunuzu gönderiyoruz. Yani bizim astroloji danışmanlığımız işte sen 6. ayı bekle, şöyle yap, işte başına şu gelecek şeklinde hayatınızı beklentiler üzerine kurmak üzerine değil arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum?
Burada hani benim bunu anlatırken biraz sıkıntı yaşadığım zamanlar da oluyor. Çünkü biz sadece işte aslanlar bugün sizi neler bekliyor şeklindeki astroloji bizim astrolojimiz değil. Biz size çok gerçek şeylerden bahsediyoruz. Bir de arkadaşlar şöyle bir soru geliyor. Astroloji danışmanlık süresi ne kadar şeklinde. Genelde astroloji danışmanlık süreleri bildiğiniz gibi 1 saattir. Ancak bizim seanslarımız kişisel gelişim ve tekamül açısından konunun değerlendirilmesi, karşı tarafın bu anlattığımız şeyleri doğru anlayıp algılayabilmesi açısından en az 2 saat civarında bu görüşmelerimiz bizim sürüyor arkadaşlar. Bazen 3 saate kaydığı da oluyor. Yani biz 1 saat konuştuk, süreniz doldu deyip kapatmıyoruz. İşte burada arkadaşlar dediğim gibi şu an hani hem beni de görüyorsunuz. Çünkü neden? Burada ben sizi görüyorum aynı zamanda. Gayet sohbet ortamında bizim astroloji seanslarımız ve danışmanlıklarımız bu şekilde gerçekleşiyor. Aklınızda sorular varsa sorabilirsiniz. Bazı arkadaşlar yerinize gelebilir miyiz diyorlar. Gelebilirsiniz ama çay kahve içmek için gelebilirsiniz. Çünkü neden arkadaşlar? Şundan dolayı evinizin konforunda saat kaçta isterseniz. Mesela diyelim ki 21'de. Çünkü gündüz çalışıyorum, akşam müsait oluyorum diyor danışanımız. Akşam yapıyoruz, 21'de yapıyoruz, 20'de yapıyoruz. Gece 12'de bile danışmanlık verdiklerimiz oluyor. Önemli olan hani sizin kendinizi ferah ve rahat hissedebileceğiniz bir ortamda, benim dediklerimi algılayıp anlayabileceğiniz bir ortamda olmanız ve size zaten bu içerikle alakalı anlattığım konularla şunlara dikkat edin, şu alanlara dikkat edin, şu enerjinin sizden yayılması gerekiyor. Gerekiyorsa bilinçaltı temizliği olabilir işte ya da bizim kullandığımız işte bizim astrolojik bilekliklerimiz var. Bu bileklikler de sizin kendi enerjileriniz nasılsa mesela burada ben size bir örnek olarak göstereyim. Bu enerjileriniz diyelim ki düşükse o düşük enerjilerinizin yükselmesi için size bileklik tavsiyesinde bulunuyoruz. Mesela burada gördüğünüz gibi bu kişinin su elementi düşük, duygusal bir insan değil. Gayet sert mizaçlı, duygusu pek olmayan bir karakter. Ve bunun duyguları arttığında hayatındaki bazı şeyler dengeye gelecektir ve o zaman ne olacaktır? Kendisi daha sağlıklı düşünce yapısına kavuşacaktır. Yine aynı şekilde kariyer noktanız nerede? Para size hangi alanlardan gelecektir? Ya da işte maddi konularla alakalı işte hayatınıza para girişi olabilecek muhtemel yerlerden tutun da kariyerinizden, eğitiminizden, mesela çocuklarınızın eğitim alanı hangi alana giderlerse daha başarılı olurlar ve buna benzer sevgilileriniz, eşiniz ve eşinizle alakalı mesela sinastri dediğimiz astroloji türleri vardır ve bu ilişki analizi yapar ve bu ilişki analizinde işte sizin haritanız ve onun haritası üst üste bindirilir ve hangi alanlarda nasıl davranırsanız nasıl neticeler elde edersiniz gibi konuları arkadaşlar size en ince ayrıntılarıyla anlatıyoruz. Yani burada sadece bu ilişki yürür yürümez şeklinde değil, bu ilişkinin yürüme dinamikleri ve bu ilişki yürümüyorsa hangi dinamiklerde ki bakış açılarınızı güncellersiniz şeklinde ve bazen de enerji komple tutmayabilir, bazen de enerjinin tutması için neler yapılabilir konusunda size anlatımlarımız oluyor. Evet değerli arkadaşlar, astroloji danışmanlıklarımız böyle. Burada benim özellikle vurgulamak istediğim hani haritayı görüyorsunuz ve o harita üzerinden konuşuyoruz. Farazi olarak şunu hissediyorum, bunu görüyorum, şöyle de olabilir, böyle de olabilir. Hani zaten tabii ki muhtemel şeylerden bahsedilir ama yani burada biz mümkün olduğu kadar objektif bir anlatımla size buradaki mevzuyu anlatıyoruz. Ve diğer taraftan bizim bir kişisel gelişim geçmişimizde olduğu için size burada kişisel gelişim noktasında bu alanlarda şifalandırma, yapmanız gereken çalışmalar nasıl düşünürseniz hangi alanda kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz veya da işte aklınızdaki bir takım konuların çözümü olabilecek cümleleri de bildiğimiz için yani aşağı ve yukarı bir astroloji seansımızda, bir astroloji danışmanlığımızda hayatın sırrını çözmüş olarak danışmanlığınızı almış ve bitirmiş oluyorsunuz değerli arkadaşlar. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.
arkadaşlar. Aynı zamanda size bir de web sitemden bahsetmek istiyorum şurada kısaca. Web sitemizde astroarif.com ve bu astroarif.com'da Astroblog bölümünde işte bilgiler yer alır. Burç yorumları, işte astroloji eğitimleri açıyoruz zaman zaman. Ve bu eğitimlerle alakalı dönemleri ya da bilgiler içeriyor. Zaten özellikle bizim bir YouTube kanalımız var. Astrolog Arif YouTube kanalı ve aynı zamanda Lunaris TV adında ikinci bir kanalımız daha var. Enerji taşlarından tutun da burada birçok bilgi arkadaşlar içeriyor gördüğünüz gibi. Tabii biz bu taş meselesine kesinlikle tapmıyoruz, yani öyle bir şey yok ve burada bunların bir takım yaydığı enerjiler var ve bu enerjileri bizim test ettiğimiz kadarıyla gerçekten çok ciddi anlamda faydaları var. Yine burada günlük paylaşımlar, astroloji konularında bilgiler, merak edenler bunları burada görebiliyor arkadaşlar. Yine Astrolog Arif diye Google'a yazarsanız danışmanlık alan müşterilerimizin bizimle alakalı yorumlarını Google haritalardan okuyabilirsiniz. Bu şekilde değerli dostlar ve arkadaşlar. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Aklınıza takılan her türlü soruyu hem bu videonun altına hem de 543 20 90 444 nolu WhatsApp hattımıza sorabilirsiniz. Sizlere elimizden geldiğince yardımcı olabiliriz. Kendinizle alakalı aradığınız soru işaretleri varsa, belki bir danışmanlık almak istemeyebilirsiniz ama yine de biraz bilgi edinmek isteyebilirsiniz. Özellikle YouTube kanalımda sizler için orada anlattığım gerçekten çok ciddi bilgiler var. Onlardan istifade de edebilirsiniz arkadaşlar. Herkese güzel günler diliyorum. Beğenip abone olduğunuz için kanalımıza da şimdiden çok teşekkür ediyorum.